TYC sa alam arju na, nangtum nana arjudunlo, lapen netum kachini lapulo, ladak ke Pinpo Rong alongsi kachingki kachingvaipo, social media along jok alam kajok kata. Ora Rohong Angbong pen nangliphan pidun nanglo, labangso aphuthak si apor kho ateng pen pini tarik 30 arni nangli. Labangso kangsai along kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave pupo. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain abang thu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Inghote terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke endedetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang. Laso aphuthak ke non pipur pedardelo pu alam non report thu ma? Kalang, labang ke report thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle kedi. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un'elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili kepu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kepu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aphuthak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, neli chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along. Ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane ichor ta, pinso akur ketok kachelon le pulo. Sitame lake kadokave chini, lake non alam ilo kuruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan ma nangta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri, ko-an process, ko-an kesung. Pikpo, Bongali atum ke itum ansi, itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300, 400 million, halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum, alangli pet pen, Election Commission of India aphan, alangli pet pen tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jison te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kur isivet si kechen mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Netum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam vedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an na bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Elect Kathar pu ana, Kathar pi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tine nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Riso Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso ari cholo. Oh, amen la, ning ma? Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en munthu lelo. Lapen ison abang, habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si, recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke, amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma, je dak pherangke atum an pen nangliphan isi karli nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rong Ra Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapechunji aphan tong kamatha puto nangli lake kamatha ma. Jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Jela, Tisso sangho abang, Karbi Recho aphan dak Rong Ra Ronghang Rongbong along, neli Rong Ra Ronghang Rongbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdetlo. Labangso aphuthak nangli ke, aron along tame nangli expert abangphu lasi, neli laso lasi ke recho kachubai abangphu. Recho aphan, kosor lo non. Ne kosor lo netum. Bisar non pulo, alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ahut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejumplok je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli. Oh. Media person. Akhai Karbi Recho je pini labangso, J I Kathar aphan nanglitum kingri along lamhoi nangpi pen. Niphai thomkep sukang sai, kopilo kedeng ko alam pai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi suhut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoinesi netum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli netum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo jon atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak netum recho kengrilo. Lasi alanglitum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, alamsi itum dak piso along abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini. Laso alamsi alangliphan ta itum pere ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Ke isi alam nangkarju lapulo, je, nangtum la habe pinpo atum nangtum pen ke kachingvai alam rai ateng pen dengpo. Sitame, chipore ke abangphu, abang jongsi social media along tokbom, lubom, pati labangso kita nangtum ahin pen kopilo kangsai dunpo. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, irchum ke, seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtumsi bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hang ponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang kevangji abangke nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rup asar do, kosor non, huri non, dak chethan chimum non, lasi kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rak vanri pusi mo pen itum dak anam pharo pen ba ni richo pen ta pini, ita amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi pangdak pon sudet pute social media along pon bom pute kosong nang. Lake itum dak la Dongri Habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar rup asar do, lapen itum hadak alanglitumsi bisar ponlo abangke, netum rong rak abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai, lasi seta lake ha rong asar do, rup asar along le chobisar pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je chi pulo puji la rong along parang bong along kasing pani alam, rong ra rong hor bong le rok kutang te nangli hin pilo matha damji labangke dak rong ra rong hor bong pan aman peng apa ya? Labangke nangli rok pulote lake itum ke bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar rup asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulote lake bisar kokpo labangke.